Kapila. Jesi li? Jesi se nakapila? Bi li jela nešto ovdje s nama? Ne. Ti je, ajde šta? Rodjače, ne ideš crnoga, jel? Ideš nekome fali pinju. A jakša, ovdje ovo novu mi kako idemo, a ne valja ovako. Otišla je, rekao da mu dosta više. Nije negdje makar. Ostamo je duvano auto popcija. Nije, ovo. Kako urkirate? Išao večer. Nikotin sa 3. Jakša, ne mora to biti u njih dvoje, sigurno. Ona ti jakša nema ni zakira, nije sa tira snimak, kamo ovako. Samo tebe, Vedrana, ne? Zahvaljujem. Moraš se nju dole. Može mi je kakva agencija vidjeti pa će napraviti radi, pa ne čuvaj se. A, hoćeš ti imati? Što? Nije, to ti osipe. Da, naravno. Mama, tata.
Samo
ti, ti. Ne nju, nego njih. Nije, jel? Jednu rok pa. Nemoj digite se nas povoditi. Sine moj vrati sveti, nije u šovima sve, neka teku kraj mene, slozna bude sjaj, da ti da Dalmacija. Nije u šovima sve, neka teku kraj mene, slozna bude sjaj. Mati Dalmacija, slavi mlada na ovome svijetu, tebi noćas poklonija ja. Kako ti je onda tvoj prezime, djevojka? Kako si ti možeš dio budi? Mater, Mater, čača. nema čača. Nemoj čača. Čekaj, ti si namati. Primazan je svi vlasni. Čekaj, čača uzme materu prezime. Ovdje ti ovdje prazno, šta je? Ne, sorta, bilo sorta izvuče, mlađe. Ovdje se. Pari došla mora je